Pemirsa, kita masuki habar nang penambayan. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan DPKP Kalimantan Selatan menggelar operasi pasar di kawasan Siring 0 kilometer Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah. Operasi pasar murah nang sudah kesekian kalinya dilaksanakan pemerintah provinsi ini sebagai upaya pengendalian inflasi di Kalimantan Selatan. Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan DPKP Kalimantan Selatan menggelar operasi pasar di kawasan Siring 0 kilometer Jalan Jenderal Sudirman, Banjarmasin Tengah. Operasi pasar nang sudah kesekian kalinya dilaksanakan pemerintah provinsi ini sebagai upaya pengendalian inflasi di Kalimantan Selatan. Kepala Dinas Pertanian wan Ketahanan Pangan Kalimantan Selatan Samsi Rahman, wayah takuni Prima TV baisukan Sabtu 20 Mei 2023 memadahkan, pelaksanaan operasi pasar murah nang menyediakan berbagai jenis kebutuhan pokok ini dilaksanakan di sejumlah titik, salah satunya di Banjarmasin. Menurut Samsi Rahman, suksesnya operasi pasar murah merupakan kerjasama DPKP dengan Dinas Perdagangan, Dinas Perkebunan wan Peternakan, serta Dinas Kelautan wan Perikanan dalam membantu memberikan subsidi dengan haraga nang terjangkau oleh warga. Samsir Rahman menyatakan, ke depan operasi pasar kada hanya diadakan di tengah kota, namun akan masuk ke daerah pelosok agar pemerataan hadirnya subsidi bisa dirasakan warga nang tinggal di pinggiran kota. Di antaranya, mengoperasikan beberapa unit mobil wan memberdayakan penjualan sayur keliling dengan haraga subsidi, sehingga warga bisa menukar berbagai kebutuhan pokok dengan haraga lebih murah dibandingkan di pasaran. Hari kedua pelaksanaan pasar murah dalam rangka pengendalian inflasi di Provinsi Kalimantan Selatan. Sesuai arahan Pak Gubernur, Pak Birin, berikanlah pelayanan kepada masyarakat dengan harga yang paling minimal. Hari ini beberapa komoditi kita subsidi. Yang pertama untuk bawang, khususnya bawang putih dari 38 kita diskon 5.000, kita turunkan lagi 3.000, hanya 30.000. Demikian juga dengan bawang merah. Kemudian untuk sayur-sayuran yang mereka beli, beli dua gratis satu. Kemudian untuk minyak goreng kita subsidi lagi. Nah, kalau harga standarnya yang dijual adalah harga 13.500, sekarang kita jual 11.000 saja. Dan alhamdulillah masyarakat sangat terbantu sekali dengan adanya pasar murah ini, dan harapannya adalah sesuai dengan arahan Pak Presiden, Menteri Dalam Negeri, Pak Gubernur, Pak Birin, agar inflasi di Kalimantan Selatan bisa terkendali dan bisa turun. Kemudian lagi, pasar murah ini tidak hanya dilakukan dalam satu kali atau dua kali kegiatan, tapi secara periodik dilakukan oleh pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan bersama-sama dengan Dinas Perdagangan, Dinas Perkebunan, kemudian juga Dinas Perikanan dan Kelautan. Dalam operasi pasar ini, bawang putih dijual Rp30.000 sekilonya, hintalu ayam Rp50.000 saraknya, minyak goreng Rp11.000 salitarnya, wan gula pasir Rp12.000 sekilonya. Hanya dalam waktu 2 jam, seberataan kebutuhan pokok nang ada di operasi pasar ini habis terjual.